tabu first time blog haimina se kogru sana ringya ke nong no bisi ketal ni joto na hambai tai ani ha kunung ya sing tabu sa su thang tongo tini bisi ketal awur sa nyen bagai ko mo ke basu yu yang ke munai song sing las bisi ketal kapan sedang baikkan bisi ketal kapan sedang baikkan goya ketasyu nan kayo anikan goya ketasyu nan kayo anikan Satung tung bor aram nang tahu amara kan ada awangan nih am ke norom mau sama yang ke kari kisah sasa baju apa kau mau tasih susah kan belasa muy baik tabuk si bayi di tong ayu seng bisi kita ni jatuh nasi bayi di tong ayu dol kayak babu ni kok sai dong angke pasai amon dolok mang ngom kan mana syara serta bau salahnya mana tian awang sana bagi sini kopi yang rok manja
Guria dol salam bawang guria dol. Kita naik ke barzar. Ini kira hati kita. Masih dikit. Kau betai. Bokrong bayan, bokrong. Kan selesai cakne, narbin ke kormo kalat, awang betai, an kira aku kut kalat. Kaya ani tini ni blog asa zorte yang nai, tayang to tabu first time blog hemnya sekobru sana ringya. Kaya nong bisi ketal ni jatuh na hambai, tay ani channel subscribe kaji like kaji hambai asam.